Hi everyone, kumusta naman mong tanan? For today's video, magluto ta og pritong baboy para pamahaw og pang paniudto og lamian nga pagkaon. Magprito na sa tagbaboy kay puol mapud sige tagkaon ug utan og sige putang nanindag utan puol na pud sige kaon mao na nga palahi na punta ari na punta sa karning baboy. Charan! Lami man po ning panagsarata makakaon og karne no, kay lisod po og magsige punta og karne mura man og makadaot og makabuslot sa atong bulsa no. Mao nga magprito-prito ta dire og gamay kay murag lami og hidlaw na pud ikaon og karne kay kining katagsarata makapalit og karne mao na nga lami gyud atong kaon ani. Prito-prito, lami kaayo ang atong pinirito og andaman ni nato og tinimpla nga tuba nga tinamis o bugnaw atong isagol para kompleto ang atong busog sa atong piniritong baboy or pork chop para lami kayo o kompleto ang atong busog. Tanawan ninyo ang akong pinirito, kinsa bay dili ganahan o kinsay dili gutomon, sa itsura pa lamang gutomon na ka.